Government of India na Manipur National Register of Citizens NRC na Chatnahannaba Thourang paikhatlaklabadi maduda mapung phana support Tounaba Thadou Convention na Warep Loukhre Warep asi haukiba tang ama amashung anida Guwahati da pangthokiba Thadou Convention na laukibani Convention adu da laukiba Warep Singhi matangda Thadou Convention Guwahati Organizing Committee 2024 gi chairman amasung secretary na khutyak piraga thadorakpa cherol amana hai Manipur NRC Chatnahannaba Government of India na Thourang paikhatlaklabadi madubu mapung support tawbada haina convention gi aroiba nimitta singthaningai oiba warep asi laukibani warep asi karigidamak lauribano hairagadi yelho furup singi right amasung yaifa Thourang sing mapung phana fangnaba amadi lebak asi interest mityeng thamnagani state asi gi miyam gi damak Manipur government na honariba thabak thoram pumnamak sakhangba oina warep asi tangai fadana lobani hairi Gerald asina makata na hai NRC asi mai pakna implement tawduna afaba result puthokna bagi damak lenga ki mari leinaba authorities singna tribal miyam gi khalaga pukchel singna thabak tawba chumgani masigi maramdi tribal miyam gi mapung faba document amadi record asi yamna watli khudong chadaba asi yenglaga tribal singi permanent residency natraga citizenship ki proof oigadaba document ki matangda leiriba chayet neba sing asi lengaki authorities singna akanaba mityeng changba mathau tai Thourang asi Manipur gi bona fide citizen sing NRC chatnarakpa matamda citizenship ki khudong chaba adu mapung phana fangnabani convention adu da laukiba atopa warep amagi matangda cherol asina makhata na hai Manipur da mayai kaba nisana piriba safu ashidagi mapung phana ngakthoknaba state government na changsiliba war on drugs ki khongjang asi mapung phana sawatkani khongjang asida Manipur gi furup khudimaksu saruk yanaba lengakna akhanaba Thourang lokhat haningi hiram masigi matangda ningthina yathoklaba Thourang amasung mayek sengba pandam ama thamduna tungda oheningliba Manipur gi masak adu fangba ngamnaba lengakna hotnaba chumi haina cherol asina makhata na fongdorakli